سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله
العمل حي على خير العمل. الصلاة فقد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته يقوم ويقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته يقوم ويقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته يقوم ويقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا سقما إلا شفيته ولا عيبا إلا سترت ولا رزقا إلا بسطته ولا خوفا إلا آمنت ولا سوءا إلا صرفته ولا حاجة هي لك رضا ولي فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. آمين رب العالمين. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. صلاة العصر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته يقول ويقول. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقول الله أقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. تسبيح جناب فاطمة الزهراء سلام الله عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم ذو الجلال والإكرام. وأسأله أن يتوب علي توبة عبد ذليل خاضع فقير بائس مسكين مستجير مستكين لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. اللهم إني أعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشى ومن علم لا ينفع ومن صلاة لا ترفع ومن دعاء لا يسمع. اللهم إني أسألك اليسر بعد العسر والفرج بعد الكرب والرخاء بعد الشدة. اللهم ما بنا من نعمة فمنك لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك. محمد. Inshallah, we will start with the Amaal of the day of Arafah, Yawm al-Arafah, the 9th of Hajj.
Very important day as far as Islamic history is concerned. Today is the day when the Hajjis who are performing the pilgrimage Hajj, they are in the plains of Arafat from the time of Zawal until sunset. It is a wajib wuquf for them. And while they stay there, this is the plain, this is the place where Allah subhanahu wa ta'ala accepts their ibadat, fulfills their hajat. And riwayat mentioned to the extent that not a person that leaves this day until the sunset that makes a dua that Allah will not forgive his sins, regardless of how many sins that person might have. And with that said, inshallah, we will not, we will try and see if we can do all the Amaal. Of course, as we've done in the past, we will curtail a few things and we will do as many things possible together. But of course, there are so many other things that are mentioned in the books of Dua and Amaal, such as Mafatihul Jinan, or you can go to the website duas.org, duas.org, and you click on 9th of Zilhijj. Excuse me. And you click on 9th of Zilhijj in the Amaal of Arafah, you'll find many of the things that you can do throughout the day. Because we have Majlis right after the Amaal, inshallah, we'll try to keep it as concise as possible, but still, it might take us at least hour and a half to recite the 2 rakat namaz that is recommended, which will come up on your screen shortly. Dua of Imam Hussein alayhi salatu wasalam on the day of Arafah, the 4 tasbihat that we will recite, and inshallah we'll conclude with the verses from Ziyarat al-Jami'ah. So that will be inshallah the plan. We'll give a couple of minutes to get ready while we set up the slides, and inshallah we'll resume in a couple of minutes. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Remember all of your marhumin on this special day, specifically request for Surah Fatiha for the sponsors of today's program, the marhumin of Dr. Iqbal Jafri and your own marhumin, marhum Imdad Ali Khan, as well as rest of your marhumin. Surah Fatiha.
This was muted. All right, let me just repeat it for the audience online. There are many Amaal, and we will only be doing the ones that are in yellow, and the ones that are in red, we won't be doing them, but you can do them by yourself, inshallah, at your comfort. The first Amal is the prayer, 2 rakat salat, and in each rakat after Surah Hamd, recite Surah Ikhlas, and in the second rakat after Surah Hamd, recite Surah Kafirun, just like Salatul Fajr. And make the niyat that I offer 2 rakat namaz the day of Arafah, qurbatan ilallah. Inshallah, the next thing, this second 2 rakat namaz, you can do it in the conclusion by yourself. That is a little bit lengthy, and I will have a slide at the end explaining this namaz as well. Third, inshallah, we'll recite the tasbih. And fourth, we will recite Dua Arafah of Imam Hussain. And these are the following, zikr and azkar that are recommended to be recited 10 times each. The slides will come for that as well. We'll skip 8, we'll skip 9. And then there are 4 tasbihat. First one is Subhanallahi qabla kulli ahad. We will recite that. And inshallah, we'll conclude with ziara of Jami' Kabir, a shorter portion of it, which is recommended, especially on the day of Arafah. So without any delay, let's start. I'm sure you've done this salat already, 2 rakat namaz, with the niyat of namaz Roz Arafah, qurbatan ila Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi fis samai arshuhu. Subhanalladhi fil ardi hukmuhu. Subhanalladhi fil quburi qada'uhu.
سبحان الذي في البحر سبيله سبحان الذي في النار سلطانه سبحان الذي في الجنة رحمته سبحان الذي في القيامة عدله سبحان الذي رفع السماء سبحان الذي بسط الأرض سبحان الذي لا ملجأ ولا منجأ منه إلا إليه اللهم صل على محمد وآل محمد. That was the short dua. And inshallah, now we will start with Dua Arafah of Imam Hussein alayhi salatu wassalam. This is a very lengthy dua. It is a very passionate, compassionate, affectionate dua of Imam alayhi salatu wassalam, which shows us the etiquette of making dua. It is mentioned this dua which was taught to us by Sayyid al-Shahadat on the day of Arafah, that when Imam ﷺ stood at the Mount Arafah and turned his face towards the Kaaba, he raised his hands in supplication to the level of his face, just like a poor man begging for food, and then Imam began this dua. So inshallah, we'll recite this dua. I will share the recitation with Brother Heather. Well, I'm Heather over here. You want to start off? You want to read off the book? Then I'll do this. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فطر أجناس البدائع واتقن بحكمته الصنائع لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيع عنده الودائع جازي كل صانع ورايش كل قانع وراحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو للدعوات السامع وللكربات الدافع وللدرجات رافع وللجوابرة قامع فلا إله غيره ولا شيء يعدله وليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي وأن إليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب آمنا بغيب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أزل راحلا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك لكنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرت لي وفيهم شأنني ومن قبل ذلك رؤفت بي بجميل سمعك وسوابل نعمك فأطلعت خلقي ممن يمنى واسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد لم تشمله خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما وسويا وحفظتني في المهد طفلا سبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وعطفت علي قلوب الحواضن وكفلتني الأمهات الرواحم وكلاتني من طوارق الجان وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعاليت يا رحيم يا رحمن حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت علي سوابغ الإنعام وربيتني زائدا في كل عام حتى إذا اكتملت فطرتي واعتدلت مرتي أوجبت علي حجتك بأن ألهمتني معرفتك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما ذرأت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وأوجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك ثم إذ خلقتني من خير الثرى لم ترض لي يا إلهي نعمة دون أخرى ورزقتني من أنواع المعاش وصنوف الرياش بمنك العظيم الأعظم علي وإحسانك القديم إلي حتى إذا اتممت علي بجميع النعم وصرفت عني كل النقام لم يمنعك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يزلفني لديك
فإن دعوتك أجبتني، وإن سألتك أعطيتني، وإن أطعتك شكرتني، وإن شكرتك زدتني. كل ذلك إكمالا لا نعمك علي وإحسانك إلي. فسبحانك سبحانك من مبدي معيد حميد مجيد، وتقدست أسماؤك وعزمت آلاؤك. فأي نعمك يا إلهي أحصي عددا وذكرا، أم أي عطاياك أقوم بها شكرا، وهي يا ربي أكثر من أن يحصيها العادون أو يبلغ علما بها الحافظون. ثم ما صرفت ودرات عني اللهم من الضر والضراء أكثر مما ظهر لي من العافية والسراء. وأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وعقد عزمات يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون ضميري وعلائق مجاري نور بصري وأسارير صفحة جبيبي وخرق مسارب نفسي وخضاريف مارن عرنيني ومسارب ضماح سمعي وما ضمنت وأطبقت عليه شفتاي وحركات لفظ لساني ومغرز حنك فمي وفكي ومنابت راسي ومساغ مطعمي ومشربي وحمالة أم راسي وبلوغ فارغ حبائل عنقي وما أشتمل عليه تامور صدري وحمائل حبل وتيني ويباطي حجاب قلبي وأفلاذ حواشي كبدي وما حوته شراسيف الإضلاع وحقائق مفاصلي وقبض عواملي وأطراف أناملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وعصبي وقصبي وعظامي ومخي وعروقي وجميع جوارحي وما أنتسج على ذلك أيام رضاعي وما أكلت الأرض مني ونومي ويقظتي وسكوني وحركات ركوعي وسجودي. أن لو حاولت واجتهدت مدى الأعصار والأحقاب لو عمرتها إن أودي شكرا واحدة من نعم أنعمك وما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وثناء طارفا عتيدا. أجل ولو حرصت أنا والعادون من أنامك أن نحصي مدى إنعامك سالفه وآنفه ما حصرناه عددا ولا أحصيناه أمدا. هيهات أن ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. صدق كتابك اللهم وإن باءك وبلغت أنبياؤك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك غير إني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاقتي ووسعي وأقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في الملك فيضاده فيما ابتدع ولا ولي من الذل فيرفده فيما صنع. فسبحانه لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفطرتا. سبحان الله الواحد الأحد الصمد
الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا يعادل حمدا ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين، وصلى الله على خيرته محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المخلصين وسلم. اللهم اجعلني أخشاك كأني يراك، واسعدني بتقواك ولا تشقني بمعصيتك، واخر لي في قضائك وبارك لي في قدرك، حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اللهم اجعل غناي في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني، ومتعني بجوارحي، واجعل سمعي وبصري الوارثين مني، وانصرني على من ظلمني، وأرني فيه ثاري ومآربي، وأقر بذلك عيني. اللهم اكشف كربتي واستر عورتي واغفر لي خطيئتي وأقصى شيطاني وفك رهاني، واجعل لي يا إله الدرجة العليا في الآخرة والأولى. اللهم لك الحمد كما خلقتني فجعلتني سميعا بصيرا، ولك الحمد كما خلقتني فجعلتني خلقا سويا رحمة بي وقد كنت عن خلقي غنيا. رب بما براتني فعدلت فطرتي، رب بما أنشأتني فأحسنت صورتي، رب بما أحسنت إليك وفي نفسي عافيتي، رب بما كلاتني ووفقتني، رب بما أنعمت علي فهديتني، رب بما أوليتني من كل خير أعطيتني، رب بما أطمعتني وسقيتني، رب بما أغنيتني وأقنيتني، رب بما أعنتني وأعززتني، رب بما ألبستني من سترك الصافي ويسرت لي في صنعك الكافي. صل على محمد وآل محمد، وأعني على بواقي الدهور وصروف الليالي والأيام، ونجني من أهوال الدنيا وكربات الآخرة، واكفني شر ما يعمل الظالمون في الأرض. اللهم ما أخاف فاكفني وما أحذر فقني، وفي نفسي وديني فاحرسني، وفي سفري فاحفظني، وفي أهلي ومالي فاخلفني، وفيما رزقتني فبارك لي، وفي نفسي فذللني، وفي أعين الناس فعزمني، ومن شر الجن والإنس فسلمني، وبذنوبي فلا تفضحني، وبسريرتي فلا تخزني، وبعملي فلا تبتلني، ونعمك فلا تسلبني، وإلى غيرك فلا تكلني. إلهي إلى من تكلني؟ إلى قريب فيقطعني أم إلى بعيد فيتهجمني أم إلى المستضعفين لي وأنت ربي ومليك أمري؟ أشكو إليك غرمتي وبعد داري وهواني على من ملكته أمري. إلهي فلا تحلل علي غضبك، فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي سواك. سبحانك غير أن عافيتك أوسع لي، فأسألك يا ربي بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين،
ألا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطك. لك العتبى لك العتبى حتى ترضى قبل ذلك. لا إله إلا أنت رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق الذي أحللته البركة وجعلته للناس أمنا. يا من عفا عن عظيم الذنوب بحلمه، يا من أسبغ النعماء بفضله، يا من أعطى الجزيل بكرمه. يا عدتي في شدتي، يا صاحبي في وحدتي، يا غياثي في كربتي، يا ولي في نعمتي، يا إلهي وإله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب، ورب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، ورب محمد خاتم النبيين وآله المنتجبين، ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، ومنزل كافها يا عين صاد وطه وياسين والقرآن الحكيم. أنت كهفي حين تعيين المذاهب في سعتها وتضيق بها الأرض برحبها، ولولا رحمتك لكنت من الهالكين. وأنت مقيل عثرتي، ولولا صدرك إياي لكنت من المفضوحين. وأنت مؤيدي بالنصر على أعدائي، ولولا نصرك إياي لكنت من المغلوبين. يا من خص نفسه بالسمو والرفعة وفأولياؤه بعزه يعتزون. يا من جعلت له الملوك النير المذلة على أعناقهم فهم من سطواته خائفون. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، وغيب ما تأتي به الأزمنة والدهور. يا من لا يعلم كيف هو إلا هو، يا من لا يعلم ما هو إلا هو، يا من لا يعلم ما يعلمه إلا هو. يا من كمس الأرض على الماء وسد الهواء بالسماء. يا من له أكرم الأسماء. يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا. يا مقيض الركب ليوسف في البلد القاف ومخرجه من الجوب وجاعله بعد العبودية ملكا. يا راده على يعقوب بعد أن ابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. يا كاشف الضر والبلوى عن أيوب وممسك يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد كبر سنه وفناء عمره. يا من استجاب لزكريا فوهب له يحيى ولم يدعه فردا وحيدا. يا من أخرج يونس من بطن الحوت، يا من فلق البحر لبني إسرائيل. فأنجاهم وجعل فرعون وجنوده من المغرقين. يا من أرسل الرياح مبشرات بين يدي رحمته. يا من لم يعجل على من عساه من خلقه. يا من استنقذ السحرة من بعد طول الجحود وقد غدوا في نعمته يأكلون رزقه ويعبدون غيره وقد حادوه ونادوه وكذبوا رسله.
يا الله يا الله يا بديع يا الله يا الله يا بديع يا بديع لا ند لك ويا دائما لا نفاد لك يا حيا حين لا حي يا محيي الموتى يا من هو قائم على كل نفس بما كسبت يا من قل له شكري فلم يحرمني وعزمت خطيئتي فلم يفضحني وراني عن المعاصي فلم يشهرني يا من حفظني في صغري يا من رزقني في كبري يا من أياديه عندي لا تحصى ونعمه لا تجازى يا من عارضني بالخير والإحسان وعارضته بالإساءة والعصيان يا من هداني للإيمان من قبل أن أعرف شكر الامتنان يا من دعوته مريضا فشفاني وعريانا فكساني وجائعا فأشبعني وعطشانا فأرواني وذليلا فعزني وجاهلا فعرفني ووحيدا فكثرني وغائبا فردني ومقلا فأغناني ومنتصرا فنصرني وغنيا فلم يسلبني وأمسكت عن جميع ذلك فابتداني فلك الحمد والشكر يا من أقال عثرتي ونفس كربتي وأجاب دعوتي وستر عورتي وغفر ذنوبي وبلغني طلبتي ونصرني على عدوي وإن أعد نعمك ومننك وكرائم منحك لا أحصيها يا مولاي أنت الذي مننت أنت الذي أنعمت أنت الذي أحسنت أنت الذي أجملت أنت الذي أفضلت أنت الذي أكملت أنت الذي رزقت أنت الذي وفقت أنت الذي أعطيت أنت الذي أغنيت أنت الذي أغنيت أنت الذي آويت أنت الذي كفيت أنت الذي هديت أنت الذي عصمت أنت الذي سترت أنت الذي غفرت أنت الذي أقلت أنت الذي مكنت أنت الذي أعززت أنت الذي أعان أنت الذي عرضت أنت الذي أيد أنت الذي نصرت أنت الذي شفيت أنت الذي عافيت أنت الذي أكرمت تباركت وتعاليت فلك الحمد دائما ولك الشكر واصبا أبدا ثم أنا يا إلهي المعترف بذنوبي فاغفرها لي أنا الذي أسأت أنا الذي أخطأت أنا الذي هممت أنا الذي جهلت أنا الذي غفلت أنا الذي سهوت أنا الذي اعتمدت أنا الذي تعمدت أنا الذي وعدت وأنا الذي أخلفت وأنا الذي نكثت أنا الذي أقررت أنا الذي اعترفت بنعمتك علي وعندي وأبوء بذنوبي فاغفرها لي يا من لا تضره ذنوب عباده وهو الغني عن طاعتهم والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته فلك الحمد إلهي وسيدي إلهي أمرتني فعصيتك ونهيتني فارتكبت نهيك وأصبحت لا ذا براءة لي فاعتذر ولا ذا قوة فانتصر فبأي شيء أستقبلك يا مولاي
أبسمعي أم ببصري أم بلساني أم بيدي أم برجلي أليس كلها نعمك عندي وبكلها عصيتك يا مولاي فلك الحجة والسبيل علي يا من سترني من الآباء والأمهات أن يزجروني ومن العشائر والإخوان أن يعيروني ومن السلاطين أن يعاقبوني ولو اطلعوا يا مولاي على ما اطلعت عليه مني إذا ما أنظروني ولرفضوني وقطعوني فها أنا ذا يا إلهي بين يديك يا سيدي خاضع ذليل حصير حقير لا ذو براءة فاعتذر ولا ذو قوة فانتصر ولا حجة فاحتج بها ولا قائل لم أجترح ولم أعمل سوء وما عسى الجحود ولو جحدت يا مولاي ينفعني كيف وأنى ذلك وجوارحي كلها شاهدة علي بما قد علمت وعلمت يقينا غير ذي شك أنك سائلي من عزائم الأمور وأنك الحكم العدل الذي لا تجور وعدلك مهلكي ومن كل عدلك مهربي فإن تعذبني يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي وإن تعف عني فبحلمك وجودك وكرمك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المستغفرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الموحدين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخائفين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الوجلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراغبين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المهللين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من السائلين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المسبحين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المكبرين لا إله إلا أنت سبحانك ربي ورب آبائي الأولين اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا وإخلاصي لذكرك موحدا وإقراري بآلائك معددا وإن كنت مقرا أني لم أحصها لكثرتها وسبوغها وتزاهرها وتقدمها إلى حادث ما لم تزل تتعهدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العمر من الإغناء من الفقر وكشف الضر وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين ولو رفضني على قدر ذي نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ما قدرت ولا هم على ذلك تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم لا تحصى آلاؤك ولا يبلغ ثناؤك
ولا تكافى نعماؤك. صل على محمد وآل محمد وأتمم علينا نعماك وأسعدنا بطاعتك. سبحانك لا إله إلا أنت اللهم أنك تجيب المضطر وتكشف السوء وتغيث المكروب وتشفي السقيم وتغني الفقير وتجبر الكسير وترحم الصغير وتعين الكبير وليس دونك ظهير ولا فوقك قدير وأنت العلي الكبير يا مطلق المكبل الأسير يا رازق الطفل الصغير يا عصمة الخائف المستجير يا من لا شريك له ولا وزير. صل على محمد وآل محمد وأعطني في هذه العشية أفضل ما أعطيت وأنلت أحدا من عبادك من نعمة توليها وآلاء تجددها وبلية تصرفها وكربة تكشفها ودعوة تسمعها وحسنة تتقبلها وسيئة تتغمدها. إنك لطيف بما تشاء خبير وعلى كل شيء قدير. اللهم إنك أقرب من دعي وأسرع من أجاب وأكرم من عفا وأوسع من أعطى وأسمع من سئل يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. ليس كمثلك مسؤول ولا سواك مأمول. دعوتك فأجبتني وسألتك فأعطيتني ورغبت إليك فرحمتني ووثقت بك فنجيتني وفزعت إليك فكفيتني. اللهم فصل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وعلى آله الطيبين الطاهرين أجمعين وتمم لنا نعماءك وهنئنا عطاءك واكتبنا لك شاكرين ولآلائك ذاكرين. آمين آمين رب العالمين. اللهم يا من ملك فقدر وقدر فقهر وعصي فستر واستغفر فغفر يا غاية الطالبين الراغبين ومنتهى من الراجين يا من أحاط بكل شيء علما ووسع المستقيلين رأفة ورحمة وحلما. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه العشية التي شرفتها وعزمتها بمحمد نبيك ورسولك وخيرتك من خلقك وأمينك على وحيك البشير النذير السراج المنير الذي أنعمت به على المسلمين وجعلته رحمة للعالمين. اللهم فصل على محمد وآل محمد كما محمد أهل لذلك منك يا عظيم. فصل عليه وعلى آله المنتجبين الطيبين الطاهرين أجمعين وتغمدنا بعفوك عنا فإليك عجت الأصوات بسنوف اللغة. فاجعل لنا اللهم في هذه العشية نصيبا من كل خير تقسمه بين عبادك ونور تهدى به ورحمة تنشرها وبركة تنزلها وعافية تجللها ورزق تبسطه يا أرحم الراحمين. اللهم أغلبنا في هذا الوقت المنجحين مفلحين مبرورين غانمين ولا تجعلنا من القانطين ولا تخلنا من رحمتك ولا تحرمنا ما نؤمله من فضلك ولا تجعلنا من رحمتك محرومين ولا لفضل ما نؤمله من عطائك قانطين ولا تردنا خائبين ولا من بابك مطرودين يا أجود الأجودين وأكرم الأكرمين. إليك أقبلنا موقنين ولبيتك الحرام آمين قاصدين
فأعنا على مناسكنا وأكمل لنا حجنا واعف عنا وعافنا فقد مددنا إليك أيدينا فهي بذلة الاعتراف موسومة اللهم فأعطنا في هذه العشية ما سألناك واكفنا ما استكفيناك فلا كافي لنا سواك ولا رب لنا غيرك نافذ فينا حكمك محيط بنا علمك عدل فينا قضاؤك اقض لنا الخير واجعلنا من أهل الخير اللهم أوجب لنا بجودك عزيم الآج وكريم الذوق ودوام اليسر واغفر لنا ذنوبنا أجمعين ولا تهلكنا مع الهالكين ولا تصرف عنا رأفتك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا في هذا الوقت ممن سألك فأعطيته وشكرك فزدته وثاب إليك فقبلته وتنصل إليك من ذنوبه كلها فغفرتها له يا ذا الجلال والإكرام اللهم ونقنا وسددنا واقبل تضرعنا يا خير من سئل ويا أرحم من استرحم ويا من لا يخفى عليه إغمام الجفون ولا لحظ العيون ولا ما استقر في المكنون ولا من طوت عليه مضمرات القلوب كل ذلك قد أحصاه علمك ووسعه حلمك سبحانك وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا تسبح لك السماوات السبع والأرضون ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمدك فلك الحمد والمجد وعلو الجد يا ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام والأيادي الجسام وأنت الجواد الكريم الرؤوف الرحيم اللهم أوسع علي من رزقك الحلال وعافني في بدني وديني وآمن خوفي واعتق رغبتي من النار اللهم لا تنكر بي ولا تستدرجني ولا تخدعني وادع عني شر فسقه الجن والإنس يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين صل على محمد وآل محمد السادة الميامين وأسألك اللهم حاجتي التي من أعطيتنيها لم يضرني ما منعتني وإن منعتنيها لم ينفعني ما أعطيتني أسألك فكاك رقبتي من النار لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير يا ربي يا ربي يا رب اللهم صل على محمد. So it says that Imam reflected on these words by saying Ya Rabbi frequently and effectively, and he attracted the attentions of others who were also praying, for granting their needs, surrounded Imam Hussein to listen to him and to pray in response to his supplication. And they wept, and at sunset, they left Mount Arafat with him. This is the end of the dua, but the extra portion has been added in other works, in narrations of Kafami, in his book Balad al-Amin, and Allah Majlis as well in Zad al-Ma'ad. But Sayyid ibn Tawus, in his book Iqbal al-Amaal, he adds the following statements to the supplicatory prayer. So I'll, inshallah, read those as well for tabarruk. إلهي أنا الفقير في غنايا فكيف لا أكون فقيرا في فقري
إلهي أنا الجاهل في علمي، فكيف لا أكون جهولا في جهلي. إلهي إن اختلاف تدبيرك وسرعة طوائم مقاديرك منع عبادك العارفين بك عن السكون إلى وطاء والياس منك في بلاء. إلهي مني ما يليق بلؤمي ومنك ما يليق بكرمك. إلهي وصفت نفسك باللطف والرافة لي قبل وجود ضعفي. أفتمنعني منهما بعد وجود ضعفي. إلهي إن زهرت المحاسن مني فبفضلك ولك المنة علي، وإن زهرت المصابئ مني فبعدلك ولك الحجة علي. إلهي كيف تكلني وقد تكفلت لي، وكيف أدام وأنت الناصر لي، أم كيف أخيب وأنت الحفي بي. ها أنا أتوسل إليك بفقري إليك، وكيف أتوسل إليك بما هو محال أن يصل إليك. أم كيف أشكو إليك حالي وهو لا يخفى عليك. أم كيف أترجم بمقالي وهو منك برز إليك. أم كيف تخيب آمالي وهي قد وفدت إليك. أم كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت. إلهي ما التفك بي مع عظيم جهلي، وما رحمك بي مع قبيح فعلي. إلهي ما أقربك مني وأبعدني عنك، وما أرافك بي، فما الذي يحجبني عنك. إلهي علمت باختلاف الآثار وتنقلات الأطوار إن مرادك مني أن تتعرف إلي في كل شيء حتى لا أجهلك في شيء. إلهي كلما أخرسني لؤمي أنطقني كرمك، وكلما آيستني أوصافي أطعمتني من النوك. إلهي من كانت محاسنه مساوي فكيف لا تكون مساؤه مساوي، ومن كانت حقائقه دعاوي فكيف لا تكون دعواه دعاوي. إلهي حكمك النافذ ومشيتك القاهرة لم يترك لذي مقال مقالا ولا لذي حال حالا. إلهي كم من طاعة بنيتها وحالة شيدتها وهدم اعتمادي عليها عدلك، بل قالني منها فضلك. إلهي إنك تعلم أني وإن لم تدم الطاعة مني فعلا جزما فقد دامت محبة وعزما. إلهي كيف عاظم وأنت القاهر
وكيف العازم وأنت العامر. إلهي ترددي في الآثار يوجب بعد المزار، فاجمعني عليك بخدمة توصلني إليك. كيف يستدل عليك بما هو في وجوده مفتقر إليك؟ أن يكون لغيرك من الظهور ما ليس لك حتى يكون هو المظهر لك. متى غبت حتى تحتاج إلى دليل يدل عليك، ومتى بعدت حتى تكون الآثار هي التي توصل إليك. أميت عين لا تراك عليها رقيبا، وخسرت صفقة عبد لم تجعل له من حبك نصيبا. إلهي أمرت بالرجوع إلى الآثار، فارجعني إليك بكسوة الأنوار وهداية الاستبصار، حتى أرجع إليك منها كما دخلت إليك منها، مصون السر عن النظر إليها، ومرفوع الهمة عن الاعتماد عليها. إنك على كل شيء قدير. إلهي هذا ذلي ظاهر بين يديك، وهذا حالي لا يخفى عليك. منك أطلب الوصول إليك، وبك استدل عليك، فاهدني بنور إليك، وقمني بصدق العبودية بين يديك. إلهي علمني من علمك المخزون، وصني بسترك المصون. إلهي حققني بحقائق أهل القرب، وأسألك واسلك بي مسلك أهل الجاز. إلهي أغنني بتدبيرك لي عن تدبيري، وباختيارك عن اختياري، وأوقفني على مراكز اضطراري. إلهي أخرجني من ذل نفسي، وطهرني من شكي وشركي قبل حلول رمسي. بك أنتصر فانصرني، بك وعليك أتوكل فلا تكلني، وإياك أسأل فلا تخيبني، وفي فضلك أرغب فلا تحرمني، وبجنابك أنتسب فلا تبعدني، وببابك أقف فلا تطردني. إلهي تقدس رضاك أن يكون له إلة من، فكيف يكون له إلة مني؟ إلهي أنت الغني بذاتك أن يصل إليك النفع من، فكيف لا تكون غنيا عني؟ إلهي إن القضاء والقدر يمنيني، وإن الهوى بوثائق الشهوة أسرني، فكن أنت النصير لي حتى تنصرني وتبصرني، واغنني بفضلك حتى أستغني بك عن طلبي. أنت الذي أشرقت الأنوار في قلوب أوليائك حتى عرفوك ووحدوك، وأنت الذي أزلت الأغيار عن قلوب أحبائك حتى لم يحبوا سواك ولم يلجأوا إلى غيرك. أنت المؤنس لهم حيث أوحشتهم العوالم، وأنت الذي هديتهم حيث استبانت لهم المعالم. ماذا وجد من فقدك، وما الذي فقد من وجدك. These are the two lines
that are probably the summary of the entire dua. That when Imam says at this point, Mada wajada man faqadak, what can one who misses you find any substitute? What has that person found, the one who has lost you? And then Imam completes the sentence by saying, وَمَا الَّذِي فَقَدَ مَنْ وَجَدَكَ. And what has that person lost? The one who has found you. So that means if someone has found you, then they don't need anything else. And if they have lost you, even if the entire universe was theirs, they have nothing to gain from. لقد خاب من رضي دونك بدلا ولقد خسر من بغى عنك متحولا كيف يرجى سواك وأنت ما قطعت الإحسان وكيف يطلب من غيرك وأنت ما بدلت عادة الامتنان يا من أذاق أحباه حلاوة المؤانسة فقاموا بين يديه متملقين ويا من ألبس أولياءه ملابس هيبة فقاموا بين يديه مستغفرين أنت الذاكر قبل الذاكرين وأنت البادئ بالإحسان قبل توجه العابدين وأنت الجواد بالعطاء قبل طلب الطالبين وأنت الوهاب ثم لما وهبت لنا من المستقرين إلهي يطلبني برحمتك حتى أصل إليك واجذبني بمنك حتى أقبل عليك إلهي إن رجائي لا ينقطع عنك وإن عصيتك كما أن خوفي لا يزايلني وإن أطعتك فقد دفعتني العوالم إليك وقد أوقعني علمي بكرمك عليك إلهي كيف أخيب وأنت أملي أم كيف أهان وعليك متكلي إلهي كيف أستعز وفي الذلة أركزتني أم كيف لا أستعز وإليك نسبتني إلهي كيف لا أفتقر وأنت الذي في الفقراء يقمتني أم كيف أفتقر وأنت الذي بجودك أغنيتني وأنت الذي لا إله غيرك تعرفت لكل شيء فما جهلك شيء وأنت الذي تعرفت إلي في كل شيء فرأيتك ظاهرا في كل شيء وأنت الظاهر لكل شيء يا من استوى برحمانيته فصار العرش غيبا في ذاته مهقت الآثار بالآثار ومحوت الأغيار بمحيطات أفلاك الأنوار يا من احتجب في سرادقات عرشه عن أن تدركه الأبصار يا من تجلى بكمال بهائه فتحققت عظمته من الاستواء كيف تخفى وأنت الظاهر أم كيف تغيب وأنت الرقيب الحاضر إنك على كل شيء قدير والحمد لله وحده اللهم صل على محمد وآل محمد. May Allah subhanahu wa ta'ala accept your amal, your du'as, especially this dua Arafah. Although we were reading, we were going through the meanings of it, understanding this dua. May Allah give you the ma'rifat of Rabbul Alameen, ma'rifat of his hujjat on this earth. May Allah make us closer to the Imam of our time. It is mentioned that Imam is present in the plains of Arafat on this day. May Allah subhanahu wa ta'ala make us amongst the helpers and the soldiers of Imam. Inshallah, we are running a little bit behind, so we'll quickly go through these adhkar. Instead of reciting it 10 times, the long ones we'll just recite it once,
and the short ones will recite it 10 times. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa yuhyi. Wa huwa hayyun la yamutu biyadihi al-khair. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wa atubu ilayh. Now we'll read these 10 times. Ya Allah, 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 Ya Allah. Ya Rahmanu, Ya Rahmanu, Ya Rahmanu, Ya Rahman, Ya Rahmanu, Ya Rahmanu, Ya Rahmanu, Ya Rahman, Ya Rahmanu, Ya Rahman, Ya Rahimu, Ya Rahimu, Ya Rahimu, Ya Rahim, Ya Rahimu, Ya Rahimu, Ya Rahimu, Ya Rahim, Ya Rahimu, Ya Rahim. Ya Badi'us Samawati wal Ard, Ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Hayyu Ya Qayyum, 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 Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hannanu Ya Mannan, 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 Ya Hannanu Ya Mannan. Ya la ilaha illa ant, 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 Ya la ilaha illa ant. Amin, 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 Amin. Allahumma salli ala Muhammad. There are 4 tasbihat. They're very short, and we will have the ziara at the end. I think we'll give a break for a couple of minutes, and inshallah we'll resume. That you're there? Yes, I am. All right. So you want me to control the slides? Sure. Okay. Inshallah, we'll start.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله قبل كل أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله قبل كل أحد، وسبحان الله بعد كل أحد، وسبحان الله مع كل أحد، وسبحان الله يبقى ربنا ويفنى كل أحد، وسبحان الله تسبيحا يفضل تسبيح المسبحين فضلا كثيرا قبل كل أحد، وسبحان الله تسبيحا يفضل تسبيح المسبحين فضلا كثيرا بعد كل أحد، وسبحان الله تسبيحا يفضل تسبيح المسبحين فضلا كثيرا مع كل أحد، وسبحان الله تسبيحا يفضل تسبيح المسبحين فضلا كثيرا لربنا الباقي ويفنى كل أحد، وسبحان الله تسبيحا لا يحصى ولا يدرى ولا ينسى ولا يبلى ولا يفنى وليس له منتهى، وسبحان الله تسبيحا يدوم بدوامه ويبقى ببقائه في سن العالمين وشهور الدهور وأيام الدنيا وساعات الليل والنهار، وسبحان الله أبد الأبد ومع الأبد مما لا يحصيه العدد ولا يفنيه الأمد ولا يقطعه الأبد، وتبارك الله أحسن الخالقين. والحمد This is the second tasbih. والحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله مع كل أحد، والحمد لله يبقى ربنا ويفنى كل أحد، والحمد لله حمدا يفضل حمد الحامدين فضلا كثيرا قبل كل أحد، والحمد لله حمدا يفضل حمد الحامدين فضلا كثيرا بعد كل أحد، والحمد لله حمدا يفضل حمد الحامدين فضلا كثيرا مع كل أحد، والحمد لله حمدا يفضل حمد الحامدين فضلا كثيرا لربنا الباقي ويفنى كل أحد، والحمد لله حمدا لا يحصى ولا يدرى ولا ينسى ولا يبلى ولا يفنى وليس له منتهى، والحمد لله حمدا يدوم بدوامه ويبقى ببقائه في سن العالمين وشهور الدهور وأيام الدنيا وساعات الليل والنهار، والحمد لله أبد الأبد ومع الأبد مما لا يحصيه العدد ولا يفنيه الأمد ولا يقطعه الأبد، وتبارك الله أحسن الخالقين. Third tasbih. لا إله إلا الله قبل كل أحد، ولا إله إلا الله بعد كل أحد، ولا إله إلا الله مع كل أحد، ولا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل أحد، ولا إله إلا الله تهليلا يفضل تهليل المهللين فضلا كثيرا قبل كل أحد، ولا إله إلا الله تهليلا يفضل تهليل المهللين فضلا كثيرا بعد كل أحد، ولا إله إلا الله تهليلا يفضل تهليل المهللين فضلا كثيرا مع كل أحد، ولا إله إلا الله تهليلا يفضل تهليل المهللين فضلا كثيرا لربنا الباقي ويفنى كل أحد، ولا إله إلا الله تهليلا لا يحصى ولا يدرى ولا ينسى ولا يبلى ولا يفنى وليس له منتهى، ولا إله إلا الله تهليلا يدوم بدوامه
ويبقى ببقائه في سن العالمين وشهور الدهور وأيام الدنيا وساعات الليل والنهار، ولا إله إلا الله أبد الأبد ومع الأبد مما لا يحصيه العدد ولا يفنيه الأمد ولا يقطعه الأبد، وتبارك الله أحسن الخالقين. قوة التسبيح. والله أكبر قبل كل أحد، والله أكبر بعد كل أحد، والله أكبر مع كل أحد، والله أكبر يبقى ربنا ويفنى كل أحد، والله أكبر تكبير يفضل تكبير المكبرين فضلا كثيرا قبل كل أحد، والله أكبر تكبير يفضل تكبير المكبرين فضلا كثيرا بعد كل أحد، والله أكبر تكبير يفضل تكبير المكبرين فضلا كثيرا مع كل أحد، والله أكبر تكبير يفضل تكبير المكبرين فضلا كثيرا لربنا الباقي ويفنى كل أحد، والله أكبر تكبيرا لا يحصى ولا يدرى ولا ينسى ولا يبلى ولا يفنى وليس له منتهى، والله أكبر والله أكبر تكبير يدوم بدوامه ويبقى ببقائه في سن العالمين وشهور الدهور وأيام الدنيا وساعات الليل والنهار، والله أكبر أبد الأبد ومع الأبد مما لا يحصيه العدد ولا يفنيه الأمد ولا يقطعه الأبد، وتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad. Inshallah, now we'll move forward with the last of the Amaal of today, and that is the ziarat. We'll conclude with ziarat Jami Kabir. Ahmad, you want me to recite or you want to recite this? I can recite it. I can even control the slides so you get a break. You want to control the slides? Sure. Go ahead. I'll start with Dua of Imam Zamana. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. I don't have control here. I'm not controlling the slides here. Can't control it? You can control it or you can? Cannot. Okay, so you want me to run it? Sure. We read the ziara from our behalf, our parents' behalf, and from our marhumin's behalf, and from the behalf of all mu'minin and mu'minat. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. السلام عليك يا خيرة الله من خلقه وأمينه على وحيه. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا مولاي أنت حجة الله على خلقه وباب علمه ووصي نبيه وخليفته من بعده في أمته. لعن الله أمة غضبتك حقك وقعدت مقعدك. أنا بريء منهم ومن شيعتهم إليك. السلام عليك يا فاطمة البطول. السلام عليك يا زين نساء العالمين. السلام عليك يا بنت رسول الله رب العالمين.
صلى الله عليك وعليه. السلام عليك يا أم الحسن والحسين، لعن الله أمة غضبتك حقك ومنعتك ما جعله الله لك حلالا. أنا بريء إليك منهم ومن شيعتهم. السلام عليك يا مولاي يا أبا محمد الحسن الزكي. السلام عليك يا مولاي، لعن الله أمة قتلتك وبايعتك في أمرك وشايعت. أنا بريء إليك منهم ومن شيعتهم. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله الحسين بن علي، صلوات الله عليك وعلى أبيك وجدك محمد صلى الله عليه وآله. لعن الله أمة استحلت دمك، ولعن الله أمة قتلتك واستباحت حريمك. ولعن الله أشياعهم وأتباعهم، ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم. أنا بريء إلى الله وإليك منهم. السلام عليك يا مولاي يا أبا محمد علي بن الحسين. السلام عليك يا مولاي يا أبا جعفر بن علي، يا أبا جعفر محمد بن علي. السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله جعفر بن محمد. السلام عليك يا مولاي يا أبا الحسن موسى بن جعفر. السلام عليك يا مولاي يا أبا الحسن علي بن موسى. السلام عليك يا مولاي يا أبا جعفر محمد بن علي. السلام عليك يا مولاي يا أبا الحسن علي بن محمد. السلام عليك يا مولاي يا أبا محمد الحسن بن علي. السلام عليك يا مولاي يا أبا القاسم بن محمد الحسن صاحب الزمان. صلى الله عليك وعلى عترتك الطاهرة الطيبة. يا موالي كونوا شفعائي في حط وزري وخطايا. آمنت بالله بما أنزل إليكم وأتوالي آخركم بما أتوالى أولكم. وبرئت من الجبت والطاغوت واللات والعزى. يا موالي أنا سلم لمن سالمكم، وحرب لمن حاربكم، وعدو لمن عاداكم، وولي لمن والاكم إلى يوم القيامة. ولعن الله ظالميكم وغاصبيكم، ولعن الله شياعهم وأتباعهم وأهل مذهبهم، وبرأوا إلى الله وإليكم منهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا حجة الله السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا كعبة الإيمان. السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. Muhammadin wa ali Muhammad. Ahsantum, jazakumullah. This concludes the Amaal of the day of Arafah. Of course, as I mentioned, there are many other things that you could do on this day that are listed in the books such as Mafatihul Jinan, or you can go to the website duas.org, duas.org, and you can find other Amaal. As I promised, the second set of Salat is two prayers of 2 rakat each, so total 4 rakat. Of course, with the salam and the tashahhud in between. So you in each rakat after Surah 50 times Qul Huwallahu Ahad,
which will be for 200 times in all 4 rakats. We won't do this over here to save ourselves some time, and we can, all those people who are present over here, they can go home, and inshallah they can perform this 4 rakat salah. If you want to do it at home, bismillah, go ahead. Inshallah, we'll start the majlis to commemorate the shahadat of the Muslim Aqeel, alayhi salatu wassalam, in 5 minutes. Sallallahu alaihi wasallam. صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على मुझे करना पड़ेगा Allah. वो आदमी अवेलेबल है तो बैठने से भी बताता हूँ आ जाए आगे आ जाए यार जरा मुझे हिम्मत हो जाएगी मेरी दो ही तो मोहम्मद आले मोहम्मद सलावत चार मिसरे अहले अज़ा अज़ा के दिन आ पहुंचे
अज़ा अज़ा के दिन आ पहुँचे, गम की रातें बुका के दिन आ पहुँचे, गम की रातें बुका के दिन आ पहुँचे, फरियाद के फातिमा की बस्ती उजड़ी, फरियाद के फातिमा की बस्ती उजड़ी, और आबाद ये करबला के दिन आ पहुँचे, एले अज़ा। सलवात पढ़िए। सलाम के शेर पेश क़ुदरत है। मुलाज़ रखवाई। सलाम तुम पे सफीरे शहे ज़मन मुस्लिम, सलाम तुम पे सफीरे शहे ज़मन मुस्लिम, असीर बेकसो मज़लूम मख़्वस्तन मुस्लिम, असीर बेकसो मज़लूम मख़्वस्तन मुस्लिम, अमीर कूफा को तू क्यों भला सलाम करे, अमीर कूफा को तू क्यों भला सलाम करे, तेरे अमीर है बस एक शहे ज़मन मुस्लिम, तेरे अमीर है बस एक शहे ज़मन मुस्लिम, चले न हो कहीं कूफे के वास्ते मौला, चले न हो कहीं कूफे के वास्ते मौला, हर एक लम्हा है दिल में यही जुबान मुस्लिम, हर एक लम्हा है यही जुबान, हुई न घोड़ों से पामाल लाश मिस्र हुसैन, हुई न घोड़ों से पामाल लाश मिस्र हुसैन, चोर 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 मगर सब तेरा बदन मुस्लिम, सलाम तुम पे सफीरे ज़मन मुस्लिम, तरस न खाया मुसाफिर पे अहले बातिल ने, तरस न खाया मुसाफिर पे अहले बातिल ने, तेरी भी लाश है कूफे में बेकफन मुस्लिम, तेरी भी लाश है कूफे में बेकफन, तुम्हारी बात न बच्चों ने भी अमा पाई, तुम्हारी बात न बच्चों ने भी अमा पाई,
शहीद जुल्म हुए वो भी गुल बदन मुस्लिम। सलाम तुम पे ज़फ़ीरे शहरे ज़मन मुस्लिम। असीर बेकस मज़लूम ख़स्ततन मुस्लिम। सलाम तुम पे ज़फ़ीरे शहे ज़मन मुस्लिम। एक सलवात पढ़िएगा। बरसी के चंद बंद पेश खिदमत है, लेकिन एक सूरह फातिहा की दरख्वास्त है। मैं एक सूरह फातिहा की और आपको जरूरत दूंगा उन हजरात के मरहूमीन के लिए जिन्होंने आज के प्रोग्राम को स्पॉन्सर किया। सलवात पढ़िए। इजाजत मौलाना। कूफे में दाखिला है सफीरे इमाम का, कूफे में दाखिला है सफीरे इमाम। ताजीम से खमीदा है सर खासो का, घर घर में गुलगुला है तो सलाम का। जो शख्स है मुजस्सम-ए एहतराम, जो शख्स है मुजस्सम-ए-एहतराम। बेअत का कस्द है जो इमाम अरब के साथ, और मुस्लिम के हाथ चूमते हैं सब अदब। मुस्लिम के हाथ चूमते हैं सब अदब। तन्हा की जंग दुश्मनों के दिल हिला, 1500 सूरमाओं जवानों को खा। इब्ने ज़ियाद को जो मदद की सदा, चेहरे पे रूह से जर्दी सी छा गई। चेहरे पे रूह से जर्दी सी छा गई। बोला चलाओ देख न हाशिम के शेर पर, और मकरो फगा के वार करो इस दिले। मकरो फगा के वार करो इस दिले। मकरो दगा के वार करो इस दिले। आमादा मक्र पर बकारो नाम, होठों से फेंकने लगे पत्थर सितम। करते थे दूर दूर से तेरे गोतबर, और अंगारे मारते थे कहीं छुपके है। अंगारे मारते थे कहीं छुपके है। खा खा के जख्म ना दे अली पढ़ते जाते, और मुस्लिम जहाद करते हुए बढ़ते जाते। मुस्लिम जहाद करते हुए बढ़ते जाते थे। गिरते हैं उन पे करने लगे बशार, अफसोस एक जिसपे हंसी पर हजार। मजलूम पर जो हो रहे थे बार बार बार, कश आ गया सा बन गया बेशुमार। कश आ गया सही न गए बेशुमार। दुश्मन से गिर्द चाहने वाले न थे करीब, होकर करीब गोद के पाले न थे। होकर करीब गोद के पाले न थे।
पाते ही हो बेहकी ने बताओ बद अमल बालाए बाम ले गए हजरत को चंद पल छठे जमीन पे फेंक दिया आह सर के बल और पहुंचे उधर जमीन पे उधर आ गई और पहुंचे उधर जमीन पे उधर आ गई सरनज़्र करके इब्ने ज़ियादे शरीर को मज़लूम के थे लाश मज़लूम के खेते फिरते थे लाश सफीर मज़लूम कहते फिरते थे लाश सफीर खूबे में दाखिला है सफीर इमाम दुरूद शरीफ मस्जिद मजलिस से खिताब करने के लिए दरख्वास्तदार हूँ मौलाना जज्बात साहब से पर मोहम्मद और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु رحم الله من قرأ سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلى على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Please recite another Surah Fatiha for the marhumin of today's sponsors, especially marhum Imdad Ali Khan. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين وأبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين صدق الله العلي العظيم. محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I really hope and
ask Allah subhanahu wa ta'ala that He accepts your ibadat and ta'at and amaal that you have performed on this special day of the day of Arafah, the 9th of Dhul Hijjah. And although we couldn't be in the plains of Arafat, and nor were we close to the Haram of Sayyid al-Shuhada, as there are so many recommendations to be in the vicinity of Karbala, in the Haram of Sayyid al-Shuhada, to the extent that Allah subhanahu wa ta'ala looks at the Haram of Sayyid al-Shuhada on this day of Arafah and accepts the amal and the ibadat of those who are present over there performing their ibadat. And may Allah subhanahu wa ta'ala give us the opportunity to either be present in the Haram of Imam Hussein in the years to come, or be in the plains of Arafat while performing this manasik of Hajj. I recited this ayah and I won't take too much of your time. I know it's a working day and many of you were able to make it to the masjid in person. And many of us followers are, following us online. That I chose this ayat from Surah Baqarah, ayat number 198, in which Allah subhanahu wa ta'ala mentions the word Arafat and mentions the word Masha'irul Haram. These are, of course, two of the three places aside from Makkatul Mukarramah where a person performing the Hajj and the pilgrimage must go. And there's no avoiding these places. Wuquf in these places is obligatory. First, wuquf that you have to perform after Yawm al-Tarwiyah, which is the 8th day of the month of Dhul Hijjah. All of the Hajis and the pilgrims must travel to the plains of Arafat. And when you arrive this place, which is about 20 kilometers away from the city of Makkah, you spend the wajib waqf is from the time of Zawal, which is the time of Dhuhr Salat, up until sunset. And so about 5 hours or so are to be spent there, and that is a wajib wuquf. That means you don't have to do anything aside from your wajibat, which you have to perform Salat al-Dhuhr and Asr. And this is a place where everyone combines their Salat, and even our brothers in Ahl Sunnah, because we're sharing tents with them as well, you see that all of them pray Zuhr and Asr together. Although you're spending the entire afternoon over there, they could have easily divided their Salat, prayed Zuhr and Asr on its peak time. But here on this one day, they also combine their prayers, Dhuhr and Asr. And so you have to stay there till the time of sunset. And at the time of sunset is when we recite these certain du'as, Dua of Imam Hussein, which we recited. And there's actually a specific dua which is to be recited. Again, you can find it in the books of Mafatihul Jinan and other books of du'as, and as well as online on duas.org, you can find this dua, which is specific for the time of sunset. So today, at the time of sunset, which will be around 8 o'clock or so, you can start reciting that dua, face towards Qibla, raise your hands, as the dua of Imam Hussein was mentioning, that he raised his hands to his face, and make this dua. And when you run out of the words of this dua, start making your own dua. Ask Allah subhanahu wa ta'ala for your hajat and give umumiyat and generalize your dua, asking for others around you, for the well-being of the people in your surrounding, for the well-being of your own family members. On the day of, letting go of the grudges that you may have, the day of forgiving people. It says, when you forgive, Allah forgives you. And if you don't forgive people in this world, tomorrow Allah will question you. You didn't forgive others, now you expect me to forgive you? So there are many grudges that we're holding on to. Brothers are holding grudges with their blood relatives, brothers, sisters with their sisters,
and vice versa. Some parents with their children, some children with their parents, and vice versa. This is the day to let go of all. Let go of it. If you've had any of these animosities, and if there were unpleasant times in your lives through which you cannot really forgive or forget, today is the day. Let go of it, and you'll see how things open up for you in future. So this is the day, this is the time, especially at the time of sunset, when you stand up by yourself, facing where the sun is going down or facing towards the Qibla. Either way, usually when we are in Arafat, we're looking at the sun as it's setting, and that's where we stand, and we all come out of our tents. All day long, you sat inside the tent because it's very hot, in the plains of Arafat. But at the time of sunset, everyone comes out. And when they come out, they're making this dua. So the ayat of Quran that I recited, Surah Baqarah 198, says, there is no sin upon you in seeking your Lord's bounty during the Hajj season. Then when you stream out of Arafat, maintain or remember that Allah at the holy Mashair, and remember him as much as you can, and remember that he guided you, and earlier you were indeed among those who were astray. So the hidayat is from Allah subhanahu wa ta'ala. So he's mentioning two of the places where you have to do wuquf. Now after the sunset, you start walking toward Mash'arul Haram, or you take a ride, as the rides are available over there, and you make your way toward this very pleasant place, which is one of the most beloved places in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah loves this valley. This valley is not an ordinary valley. Allah loves this place. He mentions it with such compassion that you can see what's in Mash'arul Haram. Or in other words, we call it Muzdalifah. What's in Muzdalifah? Muzdalifah is a place where you stay. The wajib wuquf in Muzdalifah is not all night long. Rather, the wujub of staying in Muzdalifah starts from the time of Salatul Fajr until sunrise. So here in Arafat, you were there from Zawal till sunset. There you're spending the wajib time from the time of Salatul Fajr until sunrise. This is the wajib waqf. But of course, in order to find your place, we arrive there, in the early hours of morning, late at night, after midnight, sometimes you make your way to Muzdalifah. And there's another important amal that you have to perform, which is to collect the pebbles. You collect these pebbles, which you will use to go ahead and strike the shaitan of your souls and your nafs. But of course, you'll be striking this pillar, these three pillars that are present in Mina. That is the third place where you have to do waqf wajib. So you stay in Muzdalifah for that hour and a half, which is wajib, collecting these pebbles, and the story of the ababil and alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil fa arsala alayhim tayran ababil. That in this surah, Allah subhanahu wa ta'ala talks about that ababil were sent to take these pebbles, and they struck the army of Abraha, destroyed the army which was made up of these giant elephants. And the ayat of Quran says, فَجَعَلَهُمْ كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ, and left them as chewed up straw or the grazed land. Have you ever seen a place where animals and cattle have grazed? What is left of it? Or a chewed up, anything. A straw, for example, when someone has chewed it up and whatever is left of it, كَعَصْفٍ مَأْكُولٍ, that which has been chewed up and eaten and then thrown out. How does that look like? That's how they were destroyed. So the pebbles that you're collecting is also reminding you of that
the power of the might of Allah subhanahu wa ta'ala to destroy the army of Abraha. When Abdul Muttalib faced him and he said to him that your people have taken my camels, please return my camels. Abraha said, I'm disappointed in you. I thought you were a man of honor, the caretaker of Kaaba, and all you worry about is your own camels? Hazrat Abdul Muttalib responded by saying, I am the Rabb of my camels, and the house has its own Rabb. I will look after and provide safety to my belonging, and the Rabb of the house will go ahead and provide safety and security to his house. And so Abraha returned the camels. Hazrat Abdul Muttalib went his way. And this is where a cloud of hundreds of thousands of birds come, carrying maximum 3 pebbles each, 2 in their feet and 1 in their beaks, and threw it onto the army of Abraha, destroying it. And therefore, you stay in this Mash'arul Haram or Muzdalifah, collecting those pebbles. You collect these pebbles when you move towards the city of Mina. You go ahead and stay there for 3 nights, portion of nights, and every morning you go ahead and strike the shaitan. On the day of Eid al-Adha, tomorrow morning, Hajjaj who are present, they will go ahead and strike the biggest shaitan, which is al-Uqba. And then on the consecutive days, 11th and the 12th of Dhul Hijjah, they will strike all 3 of the shayateen that are representing. What is the significance of the 3 shaitan? Why are there 3 shaitan that are mentioned? Shayateen don't have really any number, but the reason could be, without your minds wandering around to as to why 3 shaitan and why not any number less or more, this has to do with the story of Hazrat Ibrahim and Hazrat Ismail alayhi salam. That when Hazrat Ibrahim was commanded by Allah subhanahu wa ta'ala to go ahead and sacrifice his son, Ismail alayhi salam, the shaitan came and tried to mislead Hazrat Ismail, telling him that your father has gone crazy. He's lost his mind. He's gone insane, that he wants to kill you. Which father does that to his son? Hazrat Ismail, who had responded to Hazrat Ibrahim by saying, Ya abati, if'al ma tu'mar, satajiduni inshallah min as-sabirin. He responded to shaitan by saying, go away. You could only be a shaitan who's contradicting the word of a masoom Nabi. That's the first shaitan that came and tried to misguide and mislead Hazrat Ismail. When he saw that nothing worked out over there, he went to the mother of Hazrat Ismail, that maybe I'll have a way through to mother of Ismail, because mothers, they have soft corner for their children, and she will have it as well. So he goes up to her, Hazrat Hajar, and he says to her that your husband has gone insane. He's gone majnoon, that he wants to kill your son. Go ahead and protect him. Don't let him do that. The wife, and this is the haqq of zawjiyat that Hazrat Hajar had responded by giving. She said, you could only be a shaitan who is trying to turn me against my own husband. I will not agree to this. And the shaitan was turned away. And thirdly, shaitan came to go ahead and try and mislead Hazrat Ibrahim, to tell him that why are you, acting merely upon your dream? What's the dream for? It's just your imagination. Don't listen to it. Don't go ahead and do this, and you will feel regret afterwards. Hazrat Ibrahim, of course, turns him down as well. So the 3 shayateen are the ones that are struck over there in the plains of Mina. So this ayat I recited for you, which talks about the word Arafat. Arafat comes from ma'rifat. Arafat, to know. And that's why the reason behind it is when Hazrat Adam and Hazrat Hawa alayhi wassalam, they left the paradise, they were sent to this earth, and on this earth, the first place they knew each other over there, but they ran into each other here in the plains of Arafat. This is where they recognized one another, and thus this place is called Arafat, because of the recognition
that was gained by Hazrat Adam and Hazrat Hawa alayhi wassalatu wassalam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Here, I wanted to share some words from the Dua of Arafah that we had recited, but while we were reciting that Dua, there were these words which were very moving. And because it's a lengthy Dua, we go through it as quickly as possible, and we sometimes don't focus enough on the words of this Dua. But there were a couple of segments that are really moving. And amongst those segments, it was the segment where Imam Hussein, when he's standing in the plains of Arafat, والسلام, and he makes this dua by uttering these words. Of course, Imam is ma'soom. He's khali min al-khata. He's masoon anil khata. He does not commit any sins because of the infallibility that he possesses. But these words are to teach us as to how should we speak and communicate to Allah. He said, Ya Mawlaya, أنت الذي أنعمت أنت الذي أحسنت أنت الذي أجملت أنت الذي أفضلت. Oh my Lord, oh my Mawla, you are the one who has given me ni'mat. You are the one who has done ihsan to me. You are the one who has beautified me. You are the one who has shown his grace to me. You are the one who has completed me. You're the one who has provided sustenance to me. You're the one who has made me sufficient. You're the one who has protected me. You're the one who has guided me. You're the one who has given me the path. You are the one who has protected my sins. You are the one who has forgiven me. You are the one who has provided shifa to me. And you are the one who has honored me. All of these words Imam utters by saying, Ya Mawlaya, Antallazi, Antallazi, Antallazi. The kids sitting over there, I would ask you to come forward. The kids over there. Guys, come forward. Come sit over here. You got to listen to the Majlis. Come over here. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mason, I'm talking to you. Come over here. Yes. You can move forward. Yes. Come here. Come right here. Come sit over here. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala. Come. And then Imam responded by saying this. What did he say? He said, Anallazi akhta'tu, Anallazi akhfaltu, Anallazi jahiltu, Anallazi hamamtu, Anallazi sahawtu, Anallazi اعتمدت أنا الذي تعمدت أنا الذي وعدت أنا الذي أخلفت أنا الذي نكثت وأنا الذي أقررت. Yes, while you did all that to me, what am I? I am the one who has made a mistake. I am the one who has been ghafil from you. I am the one who's been ignorant. I am the one who's been heedless. I am the one who has been forgetting everything. I am the one who's occupied. I am the one who made promise, and I'm the one who did khilaf warzi, and I broke the promise. I am the one who is admitting all the sins and the mistakes that I have made. Again, as I said, it is Imam Masoom who's uttering these words. He's Masoom, Masoon Anil Khata. So he cannot be the recipient of this, but he's teaching us this is how you make dua. All of us are, sinners. We have committed a lot of sins. We have had lapses in our lives. Imam said, this is how you make dua, and this is how you do girya ozari, and this is how you weep in the bargah of Allah, admitting your sins and asking Allah subhanahu wa ta'ala to overlook your sins and forgive your sins. This is where one of the important personalities on this day, the Shahadat of the companion, the Safir of Imam Hussein alayhi salatu wassalam, Hazrat Muslim ibn Aqeel alayhi salatu wassalam, takes place. This is the day when Hazrat Muslim was martyred mercilessly. We find out that Imam Hussein had chosen Hazrat Muslim to be his ambassador, to go out and search and find out how much truth there is in the da'wat of the people of Kufa. He left, Imam Hussein's journey began from the 28th day of Rajab, and he came to Makkatul Mukarramah on the 3rd day of Shaban.
but the journey of Muslim began in the middle of the month of Ramadan, and he arrived in the month of Shawwal in the city of Kufa. He centered his position in the house of Mukhtar and Hani ibn Urwa. They were the ones initially supporting, and then he writes a letter to Imam Hussein. When he arrived, people came to see him. They saw the ambassador of Imam Hussein has come. You and I, in the time that we live in, when the Imam of our time is ghaib, is in occultation, when we go to his naib, although these are the naib, he did not appoint directly, but he said those who are well versed in the ulum of Ahlul Bayt will be my naib, such as the maraji that we have. The 4 nawab of Imam in the Ghaibat-e-Sughra were appointed by Imam. To meet them was a great honor. In fact, up until this day, when we write the Arida, we address it to Hussein ibn Raw, one of the Nawab of Imam. And then after the Ghaibat-e-Kubra, all of these maraji over the years, serving as the Naib of Imam, we trust them with our, the khums, and we trust them with the ahkam that they have taught us. And therefore, these naibs who are not directly appointed by Imam, when you go in the presence of one of the maraji of the time, how do you feel in their presence, right? This is the same that these people were feeling when they felt the presence of the Naib of Imam, Muslim ibn Aqeel, who is in Kufa right now. People were coming. They were taking bay'at on the hands of Muslim. They were kissing his hand because this is the Naib of Imam. The Muslim would read the letter of Imam and they would make them weep and cry, as they were the words of Imam Hussein, written addressing the people of the Kufa, saying to them that you have extended an invitation to me, and I am sending my thiqati. These are the words of Imam to show his, belief in Muslim. Wa mu'tamadi, thiqati wa mu'tamadi, the one that I trust absolutely, and I have i'timad over. This is Muslim ibn Aqeel. If he tells me what is true as far as written in these letters, then I will make my way to Kufa to go ahead and lead you as you have requested. Muslim sees that 18,000 people came for the bay'at. In Balazari writes in his book that all of the Kufa did bay'at on the hands of Muslim ibn Aqeel, showing their loyalty for Imam Hussein. But that was not long lasting. Why? When Ibn Ziyad made his way to the city of Kufa, and he started threatening the people of the Kufa, slowly and gradually, he started threatening the people. The women, the mothers came and took their sons away. The wives came and took their husbands away. The children came and begged their fathers to come back home and not to stand with Muslim. In fact, Ibn Ziyad said, I'll purchase your swords and your weapons as well. He bought all the weapons so that nobody would raise their sword against them. And then these swords will be used against Imam Hussein. But there were few people who remained loyal still, such as Habib, such as Hani, other people who remained loyal, such as Muslim ibn Awsaja. They had to go into hiding so that they can support Imam Hussein. Muslim ibn Aqeel, it is mentioned in the books of Riwayat, in the history, that at the time of Maghrib, there were some 30 people with him. And when that finished, he turns around, he sees that nobody is there. Muslim is tanha in the city, which is not his own city. This is Kufa. This is not where Muslim was grown up. He wanders in the city, in the streets of the dark alleys of Kufa, wandering around where to go, to whom to turn for help. And this is where he plants himself in front of this house. A lady comes out and says, go to your house, don't stand in front of my place. And then she closes the door. She sees that he's still sitting there. She comes out and tells him, do you not have a house to go to? Muslim responds, no, I'm strange in this city. I do not have a house to go to.
She inquires, how is it possible? Who are you? Muslim then introduces himself. Ana Muslim ibn Aqeel ibn Abi Talib. I am Muslim, son of Aqeel, son of Abi Talib. I am a son-in-law of Ali ibn Abi Talib, and I'm related to Imam Hussein. Upon hearing this, Tawa, she says, you can come inside my house and you can spend the night here. But I don't want you to be out while people are looking for you. Muslim finds safety and security in this house, but that was not for long. He spent the entire night doing the worship and ibadat as if he knew this is the last night of his life. Ajrukum Allah. Similar to how on the night of Ashur, Imam Hussein sends Hazrat Abbas, tell the Ashqiya, one more night, inni uhibbul Quran was salat. I want to recite Quran all night. I want to do ibadat all night. Ajrukum Allah. Muslim did the same thing, but the man of this house and this man who was already looking for Muslim, a worker for Ibn Ziyad, looking for the reward, finds out that Muslim is hiding in the house. He goes and informs Ibn Ziyad, who sends one of his army men, Muhammad ibn Ash'as. He comes, Ash'as, he comes to arrest Muslim ibn Aqeel, and he attacks with 70 men. Muslim defends himself, sending all of them to Wasil Jahannam. Muhammad asks for more people to be sent. Ibn Ziyad said, you can arrest one person. He responded, you not send me to go ahead and arrest a Baqqal from Kufa. This is Muslim, belonging to the household of Rasulullah, from Ali Abi Talib, and they fight like lions. Muslim surrenders after they had given him Aman. He makes a few wasaya. He says, I am in debt, to sell my zira and pay off my debt. And he says, and convey my message to Imam Hussein, to whom I had written, O Imam, the entire city is waiting for you. As soon as you receive my letter, فَعَجِّلْ وَلَا تُعَجِّلْ. Imam, come as soon as possible and do not delay coming. My Mawla is on his way to Kufa and I don't want him to come here anymore. But they did not honor Muslims' plea. They hanged him from Darul Amara and his body was thrown down. How do you treat an ambassador and a Safir of Hussein? Imam Hussein, who had already started his journey, he had concluded the Hajj and he came out towards the Kufa. On the way, he receives the news. Oh, Hussein, your ambassador Muslim, he was martyred. He was hanged from Darul Ammara. Imam Hussein comes to the daughter of Muslim and places his hand on her head and tells her that your father has been killed. In fact, she said, Mawla, you're treating me like you're treating an orphan. She said that. Imam said, you've become a yatim today, but don't worry, I won't let the yatimi affect you. You will not be affected by this yatimi. I would say, Mawla, tomorrow when you will be martyred on the 10th of Muharram, on the day of Ashur, who will come and comfort Sakina? ألا لعنة الله القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون. बार अल्लाह हमारी से बात कबूल फरमा, हम गुनाहगार हैं, हमारे गुनाहों से दरगुजर फरमा, हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम के नक्श क़दम पर तौफीक अता फरमा, हमें उनकी तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें उनके आवानों से शुमार कर। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। सल्लि अला मुहम्मद। Ya Hussein, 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 Ya Hussein.
Y'all sin, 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 y'all sin. Allahumma salli ala. Assalamu alaikum ya Habib Allah, assalamu alaikum ya Rasulullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum ya Abdullah, assalamu alaikum wa Rasulullah, assalamu alaikum wa ala jaddika wa abika wa ala ummika wa akhika wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum ya Gharib al-Ghuraba, assalamu alaikum ya Mu'in al-Du'afa wal-Fuqara. Assalamu alaikum ya Shams al-Shumus wa Anis al-Nufus, ayyuha al-madfun bi'ardatum salikum wa farada wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليك صاحب العصر والزمان السلام عليك إمام الإنس والجان السلام عليك شريك القرآن أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك أمورك وجعلنا من أوانك وانصارك ورحمة الله وبركاته